ʻOia mau, te mau hoa here, e tae noa atu ia ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te mahana ʻāpī, i roto iho ā i teie faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē hinaʻaro nei, i roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i te faʻatae atu i te tāpaʻo aroha, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, e hau atu ʻoutou i roto i te mau motu ātea, i Raro Mataʻi mā, i te pae Tuamotu mā, e tae noa atu i te Tuhaʻa Pae, e hoʻi mai i te pae o Matuita mā, e nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei. ʻIa maitaʻi, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou i te parau mau nāna, e ʻia nehenehe tātou ʻia heheu te tahi tuhaʻa o taua parau ra, e tauturu faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e rātere nei, hau atu iho ā rā i roto i te pae faʻaroʻo. Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, te mau taʻata i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻati aʻe Pōrīnetia nei, e tae noa atu ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tei roto atoʻa paʻi i te maʻi, e te mau hepoheporaʻa o te oraraʻa o teie nei tau tā tātou e haere nei, e haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia tātou, ʻia tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa i roto i te parau mau nāna. Nō reira, i roto i te taime nei, i roto pū i te haʻapurororaʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa, tei roto pū atoʻa ia ia tātou, te ʻorometua Hiro Isner, tāʻu e hinaʻaro nei, faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha iāna, ʻo vau i Moʻorea na, ʻia ora na te ʻorometua Hiro, e aha te manaʻo? ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, tātou ʻorometua noho atoʻa ʻo tē ʻāmui atoʻa mai i roto pū i teie nei tauʻaraʻa parau nā tātou, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna atoʻa, roto i tāna ʻohipa e rave nei, haʻapaʻoraʻa i teie nei pitopito, ʻia nehenehe teie nei mau faʻanahoraʻa ʻia haʻapurorohia, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e vai nei i te paraneta tō tātou ʻia faʻaroʻo mai te vāhi i te reira rātou. Māuruuru maitaʻi te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Hiro, ʻoia atoʻa i roto pū ia tātou nei, te ʻorometua Noho, e pārahi ra i te pae Tuamotu mā, i Tikehau, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Noho, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei taime tuatāpaparaʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru taeaʻe Sam, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Hiro. Tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie poʻipoʻi. Hōroʻa mai te Atua i te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou e faʻatiʻatiʻa i tōna parau. E hau atu ai te reira, te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa e tē vai nei i te hōʻē Atua ora. Tē here ia tātou e tē hinaʻaro nei e faʻaʻite i tōna parau, nā roto i te rāveʻa tā tātou e rave atu nei i teie taime. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Noho. ʻOia mau, e hinaʻaro atoʻa nei, faʻatae i te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e hau atu nā roto iāna, roto i te mau mātini nei, e raeʻa-atoʻa-hia tā tātou tuatāpaparaʻa, tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i te mau taime nei, i te mau fenua rāpae atu ia Pōrīnetia nei, ʻoia hoʻi mai Niu Terani mā, te mau fenua e rāpae ai tātou, e tē vai ra te tahi pae nā niʻa i te tahua natirara, e fānaʻo atoʻa nei i te peʻe mai teie nei tuatāpaparaʻa nā roto i te reo Tahiti. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, te Mauna, e ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia mai te mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa atoʻa, e peʻe atoʻa mai ra te mau tuatāpaparaʻa nā niʻa mai te tahua natirara. Te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Nō reira, te mau parau manaʻo mātāmua ia. Nō reira, tē hinaʻaro nei e ani te ʻorometua Noho, nā ʻoe e ʻōmua mai teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou, nā roto i te pure. Māuruuru. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru mātou ia ʻoe, nō te rāveʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia haʻapararehia nā roto i te rāveʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē ani nei mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa mai i roto ia mātou, ʻia hōroʻa mai te ʻāʻau faʻatura, te ʻite, te paʻari, te haʻehaʻa o te ʻāʻau, nō te māramarama i tā ʻoe parau. ʻIa ʻia nehenehe te reira māramaramaraʻa ʻia arataʻi ia mātou i roto i te haʻapaʻoraʻa, e te faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi, tē ani atu nei mātou i teie pure i roto i te iʻoa hanahana e te moʻa o Ietu, ʻo tā mātou i here, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru roa, te ʻorometua Noho. Nō reira, tei roto ia tātou i te hepetoma nei, te haʻapiʻiraʻa hitu nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te ʻoaʻoa. E te upoʻo parau rahi tā tātou e hiʻo mai, maori rā, te ʻohipa a te Atua, e ʻoia atoʻa tāʻu ʻohipa. Te tumu parau rahi ia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te nau ʻāvaʻe hopeʻa o te matahiti nei. Nō reira, te tumu parau o te hepetoma, tā tātou i ʻōmua mai ananahi ra, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te ʻohipa i faʻauehia mai nō tōʻu taʻata tupu. Terā ia te upoʻo parau nō te hepetoma tāʻatoʻa. E mai tā tātou atoʻa i ʻite inanahi nei, ʻua hōroʻahia mai te tahi ʻīrava tumu nā tātou, tei faʻahitihia i roto i te Ruta i te pene 10, e te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō pūai atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa ʻia hope. Aroha hoʻi ʻoe i tō taʻata tupu, mai te aroha iā ʻoe iho na. Te ʻīrava tumu ia i hōroʻahia mai nō tātou i roto i te hepetoma nei. E inanahi nei, ʻua tuatāpapahia mai te parau nō te hōʻē uiraʻa rahi. E te upoʻo parau inanahi ra, e tē hinaʻaro nei vau e ani i te ʻorometua Hiro, e nehenehe ānei ʻoe ʻia pūʻohu mai te tahi mau manaʻo, hou tātou haere mai ai, i niʻa i te tumu parau nō teie mahana nei. E, ʻoia mau, mai tā ʻoe hoʻi ia i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻo tā tātou e hiʻo ʻāmui i roto i te roaraʻa nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te ʻohipa i faʻauehia nō tōʻu taʻata tupu. Te mea faufaʻa roa i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻo tei haʻamatahia mai tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi, te parau ia nō tā tātou ʻohipa e au ʻia rave i mua nā mua i tō tātou Atua. E tē faʻahaʻamanaʻo mai ra teie nei ʻīrava tāmau tā tātou ē, te parau nō te hereraʻa, nō te hinaʻaroraʻa i tō tātou Atua, te reira te ʻohipa mātāmua roa o tā tātou e au ʻia rave. Nō te mea, ʻia haʻamata tātou ia i te faʻatupu i te reira ʻohipa i roto i tō tātou nei ora, ʻoia hoʻi, te hereraʻa, te hinaʻaroraʻa i tō tātou Atua, e reira te ʻohipa nō muri mai e topa mai, ʻoia hoʻi, te hereraʻa ia, te hinaʻaroraʻa ia tātou, te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi nō tō tātou mau taʻata tupu. E roto i teie nei haʻapiʻiraʻa inanahi nei, tuatāpapahia mai tātou te parau hoʻi ia nō terā uiraʻa rahi, e aha teie nei uiraʻa rahi? Terā hoʻi e toru uiraʻa ʻo tē uihia nei i te mau taʻata atoʻa, te mau vāhi atoʻa, te mau ʻua, te mau nūnaʻa atoʻa, te parau ia nō tō tātou nei oraraʻa, nō hea mai tātou. ʻUa faʻapāpū mai te parau nā te Atua ē, mea poietehia, mea hāmanihia tātou i te rima o tō tātou Atua, e te mau mea atoʻa e vai nei, ʻo te Atua te tumu nō te reira. E te parau nō teie nei, nō te uiraʻa faufaʻa rahi mau ā nō tātou i teie nei mahana, nō te aha te Atua i hāmani mai te taʻata nei? E aha tā tātou ʻohipa, e aha tō tātou tiʻaraʻa i roto i teie nei ao? Maoti rā te parau nā te Atua i faʻahaʻamanaʻo faʻahouhia mai ia tātou ē, e aha mau ā te tumu te Atua i hāmani i te taʻata nei? E aha tāna fā, e aha tāna ʻohipa? ʻOia hoʻi te faʻatupu noa raʻa i te mea maitaʻi, te hōroʻaraʻa mai tō tātou here, tō tātou aroha, i te mau taʻata atoʻa, ʻo tā te Atua atoʻa i poiete e hau atu ra, i te aroharaʻa, i te hinaʻaroraʻa tātou i tō tātou Atua. E te reira faʻanahoraʻa inanahi nei, ʻua tuatāpapa tātou i te tahi parau roto i te pene 10 roto i te puta a Ruta, pene 25, tē faʻahiti ra te parau nō te taote o te ture. E aha te mea o tāna hinaʻaro, ʻua haere mai ʻōna e fārerei ia Ietu. E ʻua uiti ʻōna ia Ietu ē, te Fatu, e aha te mea o tāʻu e nehenehe e rave, ʻia nehenehe vau ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore? E parau nō te ora mure ʻore, te tahi ia e uiraʻa faufaʻa roa nō tātou i teie nei mahana, nō te mea teie nei mahana mai tāua, e te Anselme, e rave rahi mau faʻaroʻo e vai nei, e rave rahi mau faʻanahoraʻa, mau tiʻaturiraʻa o tei haʻapiʻihia nei. E pauroa te uiraʻa tē tiʻaturi nei au ē, terā te faʻanahoraʻa ʻoia hoʻi, ʻimiraʻa i te rāveʻa, i te pāhonoraʻa, te vaiihoraʻa, te parau nā te Atua i te pāhonoraʻa, i terā uiraʻa, mea nāhea te hōʻē taʻata ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, ʻia fāriʻi, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ora i te ora mure ʻore. E te reira pāhonoraʻa, ʻua ʻite mai tātou, e ʻere mau ā te ʻohipa o tā teie nei taʻata hinaʻaro, ʻoia hoʻi te tāmata roa ʻōna i te rāmā, tāmata roa ʻōna i te ui ia Ietu, te parau mau, nō te mea, taʻata haʻapaʻo ture ʻoia, e roto i tōna feruriraʻa, roto i tāna manaʻo, te mau mea atoʻa, ʻua oti te haʻapaʻo maitaʻihia na, mai te ʻōmuaraʻa e ʻua hope roa. Tē tāmata roa ʻōna i te parau ia Ietu ē, mai te mea paʻi ē, te Fatu, ʻua haʻapaʻo pauroa, taʻata haʻapaʻo ture maitaʻi au. E aha atu ā paʻi ia tāʻu mea e toe nei? E, ʻua ʻite rā Ietu, ʻua faʻatiʻahia atu i te ʻāʻamu nō teie nei Tamaria maitaʻi, ʻo tātou atoʻa e hiʻo mai i roto i tō tātou hepetoma. Terā paʻi ia te tumu parau i tuatāpapahia mai ia tātou inanahi nei, te parau nō te uiraʻa rahi, ʻoia hoʻi, mea nāhea tātou e fāriʻi te ora mure ʻore. Tē vai ra ānei te faʻanahoraʻa nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa? E, ʻoia mau, auaʻe, auaʻe, tē vai ra te parau nā te Atua nō te arataʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e aha te mea faufaʻa roa. Te mea mātāmua, te hereraʻa ia tātou i tō tātou Atua mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa. ʻIa roaʻa ia tātou i te reira, e riro ia tātou e nehenehe e rave ai i teie nei ʻohipa, ʻoia hoʻi, te hereraʻa atoʻa ia tātou i tō tātou mau taʻata tupu. ʻO vai tō tātou mau taʻata tupu, e aha te ʻohipa o tā rātou e au ʻia faʻaroʻo. Mau tumu parau ia tātou e taua parau ʻāmui inanahi nei, te mahana, e roto i te roaraʻa o te hepetoma, e aha mau ā te ʻohipa tā te Atua e vaiiho mai nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia rave, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i te maitaʻi o tō tātou Atua i te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro i te faʻaroʻo i te parau nā te Atua. Terā paʻi te mau manaʻo o te haʻapotoraʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou inanahi nei, terā, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Hiro nō te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e nō reira e haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana ʻāpī nei, nō te poʻipoʻi nei, e i niʻa i teie ia te upoʻo parau i hōroʻahia mai nō tātou, ʻoia hoʻi te rāveʻa e te pāhonoraʻa a Ietu. E teie upoʻo parau, e pūʻoi hoʻi i te haʻapiʻiraʻa, ʻia au paʻi terā uiraʻa rahi i tuatāpapahia mai inanahi ra, terā uiraʻa rahi, tā tātou e taiʻo mai i roto i te ʻīrava, Ruta i te pene 10 e te ʻīrava 25. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ia tātou, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa te ʻīrava. E inaha, ʻua tiʻa mai ra te hōʻē haʻapiʻi ture i niʻa, ʻua fāfā mai ra iāna, ʻoia hoʻi ia Ietu, e nā ʻō mai ra: E te ʻorometua, e aha vau e noaʻa ai te ora mure ʻore? Terā te uiraʻa rahi i heheuhia mai, tuatāpapahia mai inanahi ra. I teie poʻipoʻi ra, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, te rāveʻa e te pāhonoraʻa a Ietu. Nō reira, i niʻa i teie uiraʻa rahi tā te haʻapiʻi ture i ui atu ia Ietu, e aha ia te mau rāveʻa, e aha te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu nō teie taʻata nei? E ani nei vau i te ʻorometua Noho, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻiriti mai te tahi mau manaʻo, te tahi mau tātararaʻa, i niʻa i teie tuhaʻa nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Mai tā ʻoe e taiʻo mai ra i roto i te Ruta i te pene 10 i te ʻīrava 25. Te ʻōpua ra te taʻata tātou e mai te paraparauhia inanahi ra e, te ʻōpua ra paʻi te taʻata haʻapaʻo ture, te taote tō te Pīpīria, te taote o te ture, i te haere mai fārerei ia Ietu. Nō niʻa iho hoʻi ia i te parau nō te tiʻaturiraʻa, te pae nō te oraraʻa faʻaroʻo. Teie nei rā, tāna tumu parau, e terā paʻi parau, e aha paʻi te mea noaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore. Teie nei, i niʻa iho i te reira uiraʻa tāna. ʻIa ʻite tātou upoʻo parau nō te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau rāveʻa, ʻaore rā te pāhonoraʻa a Ietu i te uiraʻa i uihia mai ra iāna. Te parau ra paʻi te ʻīrava 26 ē, ʻua parau atu ra Ietu iāna, e aha tei pāpaʻihia i roto i te ture ra, tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē faʻahoʻi ra hoʻi Ietu, nō te mea ʻa tahi tōna tiʻaraʻa e taʻata taote nō te ture. Teie nei, e ʻere mai te mea ra ʻaita tāna e pāhonoraʻa, e pāhonoraʻa tāna. Terā rā manaʻo e rāma e tāmata ia Ietu, tāmata i te fatu o te ture. Teie nei, i roto i te reira hiʻoraʻa, faʻahoʻi faʻahou ra Ietu iāna i roto i tāna iho uiraʻa, tā tōna auraʻa terā taʻata haʻapiʻi ture. Tē faʻahoʻi ra Ietu iāna i roto i tāna iho parau, i roto i tāna uiraʻa. Tē ui ra te taʻata haʻapiʻi ture, e aha te mea e roaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore? Tē pāhono ra Ietu ē, e aha tei pāpaʻihia i roto i tā ʻoe, e aha tei pāpaʻihia i roto i te ture ra? E tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, terā manaʻo ē, e ʻere paʻi te ravaʻi-noa-raʻa i te faʻaroʻoraʻa, mea tītau-atoʻa-hia ra ʻoe ʻia haere roa paʻi e pāheru roa, tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? ʻUa taiʻo na paha ʻoe, teie taime, ʻia au tā ʻoe uiraʻa, mai te mea ra ē, ʻaita paha tā ʻoe pāhonoraʻa, teie nei faʻahoʻi vau iā ʻoe i roto i tā ʻoe uiraʻa ē, e aha te ora mure, e aha te mea noaʻa ai te ora mure ʻore, tē ui mai nei ʻoe iāʻu, teie nei faʻahoʻi atu vau i te reira parau i niʻa iā ʻoe, tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Teie nei haʻapiʻi atoʻa mai ra ia te reira ia tātou i teie mahana ē. Peu ē tē vai ra tā tātou mau uiraʻa, ʻeiaha paʻi tīaʻi noa atu ē nā te tahi e faʻaʻite mai te pāhonoraʻa. Haʻapiʻi mai ra te parau ia tātou ē, tō te mea tē vai ra te reira nātura taʻata, pārahi noa rātou, faʻaroʻo noa rātou, e tei parauhia mai ra rā, e ʻāmene noa rātou. I ʻō nei, i roto i teie hiʻoraʻa, mea huru taʻa ʻē riʻi te pāhonoraʻa a Ietu. ʻAita Ietu e parau atu ē terā, e terā, e terā, e terā. Tē nā hea, tē nā ʻō ra Ietu nā mua roa ē, tē nā hea ra te ture, e tē nā hea ra tā ʻoe taiʻoraʻa. Taiʻoraʻa. Terā ia tōna auraʻa. Mea faufaʻa nō te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ra e māramarama i te hinaʻaro o te Atua, ʻaita e ravaʻi noa i te faʻaroʻo. Nō te mea nehenehe tātou e topa i terā herepata nō te haʻavare, ā? Terā ʻohipa faʻaroʻo tariʻa noa, peʻe noa mai terā noa, teie nei, nō te reira te Pīpīria e parau i te puta Apotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 3. Tē parau ra paʻi ʻo Ioane, e ao tō te taiʻo, e ao tō te faʻaroʻo, ā, e te feiā atoʻa i haʻapaʻo, ʻua fātata te tau e tupu ai. Terā ia tōna auraʻa, mea faufaʻa ia nō tātou, mai tā Ietu i parau i te taʻata haʻapiʻi ture, tē nā hea ra tā ʻoe taiʻoraʻa. Teie nei ʻoia mau iho ā, e rāveʻa te reira i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe ʻoe ʻia pāpū i tō ʻoe vairaʻa, e hia ʻoe e nehenehe e tūruʻi ai, e hia ʻoe e nehenehe e pāpā iā ʻoe, i reira ʻoe e ʻite ai ē, ā, terā mea mau terā, terā mea hape terā. Mai te peu ra rā e peʻe noa ʻoe mai terā noa, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, tē vai ra ia te hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai, nehenehe ʻoe e tātarahapa i muri iho ā. I roto rā i te pāhonoraʻa, te uiraʻa a te taʻata, tē faʻaitoito mai ra Ietu ia tātou i teie poʻipoʻi ē, mea faufaʻa te taiʻoraʻa, mea faufaʻa te haʻamanaʻoraʻa i te mea i parauhia mai Ietu, tē parau paʻi Ietu hōʻē taime, roto i te Ioane i te pene 14 ē, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou, e tono atu ra vau i te Vārua Maitaʻi. E nā te Vārua Maitaʻi e faʻahaʻamanaʻo ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou. ʻIa parau na Ietu i te parau ē, e haʻapiʻi, faʻahaʻamanaʻo ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou. Terā ia tōna auraʻa, te parau i pāpaʻihia. Teie nei, e riro atoʻa i te reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou, tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou. ʻĀmene. ʻEita paʻi tātou e nehenehe e faʻaea noa i terā parau e faʻaroʻo tariʻa noa. E ʻua oti, e ʻere nā ʻoe ʻaita, mea mau hoʻi terā. E ʻia hoʻi na ra tātou i te parau i pāpaʻihia, nō te Pāheru, i reira tātou e ʻite ai ē, te parau i parauhia mai ra, ʻaita i pāpaʻihia. I reira ia tātou e ʻite ai ē, e rave rahi, nō te reira te hui faʻaroʻo i teie mahana, i topa i roto i te haʻavare rahi, ā. Te reira te haʻavare rahi i teie mahana, i roto i te faʻaroʻo teretetiano i teie mahana. Faʻaroʻo noa tei parauhia mai paʻi te ʻorometua, faʻaroʻo noa tei parauhia mai te tiʻatono, faʻaroʻo noa tei parauhia mai te tīaʻi, mā te ʻore ra e haere Pāheru mai tō Perea. E hiʻo paʻi ē, roto i te ʻOhipa i te pene 17 i te ʻīrava 11, e hiʻo paʻi ē, ʻua pāpaʻihia, ʻa tiʻaturi ia. E mai te paʻi tei pāpaʻihia ra, ʻeiaha e tiʻaturi. Teie nei, nā te reira paʻi mau mea riʻi i teie mahana, haʻamau rahihia paʻi i te manaʻo taʻata. Nō te reira, Isaia pene 55 i te ʻīrava 8 e parau ai ē, e ʻere tōʻu manaʻo i tō ʻoutou ra mau manaʻo, e ʻere tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou mau haereʻa. Teie nei, mai te peu ʻua parau te Pīpīria i te parau, te Atua iho terā e parau ra, tāpaʻo faʻaʻite ia ē, e hau atu ai te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, i roto i Timoteo 1 i te pene 4, tē parau ra ʻo Paulo ia Timoteo ē, tē parau pāpū mai ra te Vārua, ʻia tae anaʻe i te mau mahana hopeʻa, e faʻaruʻe te tahi pae i te parau mau. ʻŌpaʻi tiʻa rātou i te faʻapura, ʻeita rātou e fāriʻi faʻahou, nō te aha, nō te mea, e vārua tēmoni teie ʻohipa nei, nō te faʻahuru i te feruriraʻa o te taʻata. Te tahi ia manaʻo, taeaʻe Sam. Māuruuru roa e te ʻorometua Noho, e te ʻorometua Hiro, tē hiʻo nei i roto i te pāhonoraʻa paʻi tā Ietu i hōroʻa, mea poto roa. ʻAita paʻi ʻaʻano e te tahi tātararaʻa rahi, mea poto roa te pāhonoraʻa a Ietu, ʻua faʻahoʻi i roto i te parau. Mea manaʻo vau tē vai atoʻa nei tō ʻoe manaʻo, i muri aʻe i te mau tātararaʻa tā te ʻorometua Noho i hōroʻa mai, tē tiʻaturi nei au tē vai ra tō ʻoe manaʻo atoʻa nō te hohonu paʻi, te pāhonoraʻa poto roa, mea hohonu rā te manaʻo i roto. Tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo nō pūʻoi mai, nō te faʻaʻano atu ā, i niʻa i teie manaʻo, teie uiraʻa nei. E, ʻoia mau, te parau mātāmua e nehenehe e faʻahiti i roto i te tahi tauʻaraʻa parau e tupu i roto i te tahi taʻata, i te tahi atu taʻata. E, tē vai ra te tahi mau taime, tē vai ra hoʻi te tahi mau manaʻo, ʻua hinaʻaro ʻia māramarama maitaʻi te parau a te Atua ānei ra, e aha noa atu ā te mau tumu parau e tāuʻaparauhia nei tātou. Tē vai ra te mau taʻata e ui maere rātou, e ʻere nō te mea ʻua hinaʻaro rātou e ʻite hoʻi, e aha mau ā te hohonuraʻa, ʻo rā te auraʻa nō teie nei faʻanahoraʻa, i te tahi mau taime, nō te tāmata noa ra i te faʻafifiraʻa paʻi te taʻata ʻo tei hōroʻa mai i te haʻapiʻiraʻa nei, e ʻite ia tātou, e roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua ʻite maitaʻi ia ʻo Ietu i mua i teie nei taʻata haʻapaʻo ture ē, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ʻite mau ā, parau nō teie nei faʻanahoraʻa, nō te reira ʻo Ietu ē, te pāhonoraʻa ʻōna, ʻua pāhono ʻōna nā roto i te tahi uiraʻa. Nō te mea ʻua hinaʻaro ʻo Ietu ʻIa nehenehe terā taʻata ʻia ara maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi e terā taote o te ture, ʻia ʻite maitaʻi te faʻanahoraʻa, te fā o tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama maitaʻi i terā uiraʻa, te mea faufaʻa, te ora. Hia te reira ora e ora ai, roto i te haʻapaʻoraʻa tātou i te parau nā te Atua. Nā hea tātou i te haʻapaʻoraʻa i te parau nā te Atua, mā te haʻapaʻoraʻa i te faʻaueraʻa ē, ʻa here atu i tō tātou mau taʻata tupu, mai iā ʻoe haere, iā ʻoe iho. Teie nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, mea pinepine atoʻa paha tātou e uiuihia te tahi mau uiraʻa, ʻia nehenehe ā tātou e fārerei e piti huru taʻata, terā ia taʻata ʻo tē hinaʻaro hoʻi ʻia māramarama maitaʻi ʻōna te hōhonuraʻa, ʻaore rā te hōʻē uiraʻa ʻo tāna e ui noa nei. Tē vai ra rā te tahi mau taʻata ē, ʻua ʻite na rātou, ʻaita rātou hinaʻaro ʻia māramarama, ʻua hinaʻaro noa rātou ʻia aha, ʻia faʻafifi ia tātou, i roto i te mea e tiʻaturihia nei e tātou. E rave noa te hōʻē hiʻoraʻa, e uiraʻa pinepinehia ʻo tē uihia mai mātou, tē nā ʻō ra paʻi, nō te aha paʻi ʻoutou haere i te pureraʻa i te mahana maʻa, ʻaita ʻoutou haere i te dimanche. ʻAore rā, e aha te faʻanahoraʻa, nō te aha ʻoutou e ʻamu i terā mau māʻa, te puaʻa ānei, pauroa terā mau mea. Tē vai ra te taʻata e ui. Te rātou, e ui noa mai ē, nō te aha ʻoutou? E ʻia pāhono na tātou nō te mea, ʻua pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, ʻeiaha ʻoutou e ʻamu, ʻeiaha ʻoutou e ʻamu, haere ʻoutou i te mahana, te hitu o te mahana, i te fare pureraʻa, nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. Tē ʻite ra ia tāua i teie nei mahana ē, e rave rahi faʻanahoraʻa o te mau taʻata, te mea mātāmua, ʻo tē hinaʻaro hoʻi ʻia māramarama maitaʻi te auraʻa nō terā uiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa o tāna, tā te taʻata e au e rave, tē vai ra te mau taʻata, ʻua tuʻu hoʻi rātou i tō rātou feruriraʻa ē, terā te faʻanahoraʻa, ʻaita e taui i tōʻu nei tiʻaturiraʻa, nō te mea noa atu hoʻi e parauhia mai, nō roto i te Pīpīria, ʻua haʻapaʻo Ietu, ʻua faʻanaho mai terā, roto i tōna feruriraʻa, ʻua haʻamau ʻōna ē, terā tāna tiʻaturiraʻa, taʻa ʻē noa atu i te mau parau, tā te Pīpīria nei, tā terā taʻata nei e parau mai, e ʻite ʻōna tāua, tē ʻite ra ia tātou, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ʻimi mau ā, e aha mau ā te hinaʻaro o tō tātou Atua, e vaiiho hoʻi ia tātou nā te Vārua Maitaʻi tātou e arataʻi. E au tātou ʻia ui, e ʻia ʻimi hoʻi, mā tō ʻāʻau atoʻa nō te mea, mai te peu e ʻimi hoʻi tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, eʻita te Atua e tāhuna mai, e faʻaʻite mai hoʻi ʻōna ia tātou, te uiraʻa ra, ʻua ineine rā ānei tātou i te fāriʻi te parau tā te Atua e parau mai ra ia tātou, ʻite noa ai tātou ē, ʻua hape paha tātou, e au paha tātou ʻia taui tātou tiʻaturiraʻa, nō te mea, tē ʻite noa ra tātou, nō te mea tē parau mai ra te Pīpīria ē, ʻua hape te reira tiʻaturiraʻa tāʻu, e au ia tāʻu, vau ʻia taui nō te mea, faʻaea noa atu e vau, e ʻua hape, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e aha rā te reira, ʻite noa ai tātou ʻua hape, e tē tāmau noa ra tātou i te peʻe i te mea hape. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa nō te mea, māuruuru. ʻOia ia, māuruuru, māuruuru te ʻorometua Hiro, nō te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. E te tahi ā manaʻo, te tahi uiraʻa tā e hinaʻaro e faʻatae ia tātou. E hoʻi mai ā vau i niʻa iho i te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa, e terā i roto i te Ruta, i te pene 10, i te ʻīrava 26. ʻUa parau atu ra Ietu iāna: E aha tei pāpaʻihia i roto i te ture ra? E tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Tē tātarahia mai teie manaʻo nei. Teie nei, ʻia parau nei tātou te parau nō te ture, tei roto ia i te Pāpaʻiraʻa Moʻa. E te piti o te mea, te uiraʻa, e tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Teie nei, ʻia faʻahoʻi anaʻe tātou i roto i te tahi ʻīrava i hōroʻahia mai nā tātou, e ʻorometua Noho. Tei roto i te ʻOhipa i te pene 17 e te ʻīrava 11. Tē faʻahitihia ra te parau nō te tahi nūnaʻa taʻata. Tēnā, ʻOhipa pene 17 e te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra, e maitaʻi mau tō rātou i tō Tetaronia. ʻUa fāriʻi noa hoʻi rātou i te parau mā te ʻāʻau mahora, e te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia ra, i te mau mahana atoʻa hoʻi i taua parau ra. Nō reira, tē vai ra te tahi manaʻo, te tahi hiʻoraʻa teie e hōroʻahia mai nō tātou, tē vai ra tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Noho, nō niʻa iho i teie huru, nō te mau taʻata nō Perea. Māuruuru maitaʻi, nā mua roa i au paʻi terā parau tā Ietu e parau ra, e aha paʻi tei pāpaʻihia i roto i te ture, ā? E te ture ʻō nei rā, te ture 10 ʻaore hoʻi ia. E tei faʻahitihia i roto i te Teuteronomi te pene 6 i te ʻīrava 5. Nō te mea ʻite tātou i te pāhonoraʻa i muri mai, hinaʻaro i te Atua, e aroha atu i tō taʻata tupu. Tāpeʻahia mai te reira parau, nō roto mai te Teuteronomi te pene 6 i te ʻīrava 5. Teie nei, i hoʻi anaʻe mai tāua i niʻa iho i teie parau tā ʻoe i taiʻo mai ra i roto i te puta ʻOhipa i te pene 17. Te parau paʻi te Pīpīria e maitaʻi rahi paʻi tō rātou, te auraʻa tō Perea i tō Tetaronia. Nō te aha, nō te mea, e piti pupu taʻata teie, ā, tē vai ra tō Tetaronia, e tē vai ra tō Perea. Teie rā, e aha te ʻohipa i ʻitehia ra, tē parau paʻi te Pīpīria i ʻō nei ē, e maitaʻi rahi, e maitaʻi mau tō rātou i tō Tetaronia, ʻua fāriʻi noa hoʻi rātou i te parau mā te ʻāʻau mahora, e te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia ra i te mau mahana atoʻa hoʻi i taua parau ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē te nātura paʻi o teie pupu taʻata, nūnaʻa taʻata teie tei ʻiriti tō rātou ʻāʻau nā mua roa, tei ʻiriti tō rātou feruriraʻa, tei fāriʻi e teie mau parau, e mau parau mau anaʻe teie, nō te mea, ʻia haʻapiʻi na ʻoe hōʻē taʻata i niʻa iho i te parau nō te parau a te Atua, nō te Pīpīria, e au ʻoe i ani iāna e fāriʻi, tiʻaturi ānei ʻōna e te parau i pāpaʻihia i roto i te puta mea faʻauruahia mai, tiʻaturi ānei ʻoe tē vai nei te hōʻē Atua mana. Mai te peu ē, ʻaita te reira taʻahiraʻa e pāhonohia. ʻUa māuʻa ia tō ʻoe taime e roa i te haʻapiʻiraʻa i muri mai. Teie nei, i roto i teie hiʻoraʻa i ʻō nei, tē faʻahitihia mai ra ia tātou i ʻō nei, te nātura o teie mau taʻata ʻātaʻi, mau taʻata ʻāʻau mahora teie, te auraʻa ʻāʻau fāriʻi i te mea i parauhia, i te mea i pāpaʻihia, e tē nā ʻō ra i te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia i te mau mahana atoʻa. E ʻere paʻi hōʻē noa mahana. Pauroa te mahana, tei roto rātou i te ʻimiraʻa, te tuatāpaparaʻa. E teie ʻimiraʻa tā rātou, e ʻere te ʻimiraʻa nō te faʻatano ia rātou, e ʻimiraʻa rā teie, e te mea i pāpaʻihia, tē fāriʻi ia rātou ē, e parau mau teie, e ʻua faʻaoti rātou ē, e faʻaau tō rātou oraraʻa i te mea i pāpaʻihia. E te reira te nātura, e ʻere paʻi terā ʻite, nō te ʻite māramarama upoʻo. E ʻere te reira tā te Pīpīria e tītau ra. Tā te Pīpīria e tītau ra i ʻō nei, terā ia mau taʻata ē, nā roto i tō rātou faʻaroʻo ia Ietu, noa atu ē ʻaita tō rātou mata i ʻite i teie mau ʻāʻamu o tei pāpaʻihia, nā roto rā ia te faʻaroʻo i te Atua, nā roto ia Ietu, nā roto i te Vārua Maitaʻi, nehenehe ai rātou e tiʻaturi e faʻaau i tō rātou oraraʻa i te parau i pāpaʻihia. Tē parau ra te Pīpīria i ʻō nei, pauroa te mahana, e ʻere hōʻē noa mahana. Teie nei faʻaitoito atoʻa mai ra te reira ia tātou pāʻatoʻa ē, e ʻere hōʻē noa mahana i heheu i te Pīpīria, mea faufaʻa ra rā ʻia heheu i te Pīpīria i te mau mahana atoʻa. ʻA tahi, nō te faʻatāmaʻa i tō ʻoe faʻaroʻo, ʻa piti, nō te haʻapāpū i tō ʻoe tiʻaturiraʻa, nō te mea pauroa te mahana ʻua rau te mau tāmataraʻa, e ʻua rau te mau faʻahemaraʻa, mea faufaʻa ia ʻia riro te vai ra, e au paʻi ia te hōʻē mana taʻa ʻē, e au te hōʻē pūai taʻa ʻē, nō te tīneiraʻa i teie mau faʻanahoraʻa e faʻaʻohu mai ra ia ʻoe. E terā e hōroʻahia mai ra rā, maoti rā te parau i pāpaʻihia. Nā vai hōroʻa mai te reira hiʻoraʻa, nā Ietu, te mea ʻōna i tāmatahia e te tiaporo i roto i te Mataio i te pene 4. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua pāpaʻihia. Pāpaʻihia. ʻUa pāpaʻihia. Faʻaʻohipa atoʻa te tiaporo i te parau i pāpaʻihia. Nō te mea mea ʻite atoʻa ʻōna i te Pīpīria, mea ʻite atoʻa ʻōna i te parau i pāpaʻihia. Terā rā, ʻua tāvirihia rā te parau a te Atua, faʻahuru-ʻē-hia te parau a te Atua. E teie te reira parau, ʻua maʻa mai te reira huru tiʻaturiraʻa e tae roa mai teie mahana. Mai terā e faʻahiti iho ra e rau, e rau te mau uiraʻa, te tahi mau uiraʻa i haere anaʻe mai, e ʻere nō te mea tē hinaʻaro ra e ʻite, e māramarama i te reira tumu parau, e hinaʻaro noa ra rā e haere mai e tāmatamata riʻi, e aha te huru, tē pāpū rānei rātou i tā rātou tiʻaturiraʻa, ʻaita rānei ʻohipa tamariʻi ra i muri i te reira ʻohipa, ʻaita rānei te taime māuʻa ʻia tiʻaturi terā huru tiʻaturiraʻa. Teie nei pauroa te reira mau huru faʻanahoraʻa, tē faʻapāpū mai ra te ʻāʻamu nō Perea ia tātou ē, mea faufaʻa te taiʻo i te parau a te Atua, mea faufaʻa te Vārua o te Atua, mea faufaʻa i te ʻimiraʻa i te parau a te Atua, pauroa te mahana, ʻa tahi nō te faʻaʻamu i tō ʻoe tiʻaturiraʻa, ʻa piti, nō te tauturu ia ʻoe i mua i te mau tāmataraʻa. Mai paʻi te parau i pāpaʻihia, terā ia parau tā Tāvita e parau ra, e rāmepa tā ʻoe parau. Tae tōna auraʻa e mōrī. Te parau nā, te parau nō te mōrī ra, nō te mea ʻia te vai ra te pōiri. E te parau ra Isaia i te pene 8 i te ʻīrava 20 ē, e te ture, e te parau, tā rātou e ʻimi. Parau. ʻIa ʻore ʻia faʻaauhia, tē nā ʻō ra te Pīpīria, nā roto i te pōiri te haere. Nō reira, tō tātou ao i teie mahana, ʻua tāpoʻihia ʻōna i te hōʻē pōiri taʻotaʻo i teie mahana, mea tītauhia ia tātou ē, nō te ʻite i te mau haereʻa o te Atua, te mau haereʻa, i te mau hinaʻaro o te Atua, mea tītauhia tātou ʻia hoʻi i roto i te parau i pāpaʻihia. Nō te mea teie tau tā tātou e ora nei, te ʻohipa pūai, te haere oraora roa mai ra te tiaporo i teie mahana, nō te faʻatiʻaturi i te taʻata ē, ʻeiaha e tiʻaturi faʻahou i te Pīpīria. Te reira, ʻua tae te reira i roto atoʻa i te mau motu, tae atoʻa mai ʻōna i te kihei nei te reira mau huru tiʻaturiraʻa, te parauraʻa ē, te Pīpīria, e tiʻaturiraʻa ʻĀti Iuta. Nā te ʻĀti Iuta te reira. E ʻia taiʻo hoʻi tātou i te mau ʻāʻamu ra, te ʻāʻamu rahi i roto i te parau a te Atua, e parau ia nō Ietu, tōna haere faʻahouraʻa mai i te ao, e tōna hoʻi faʻahouraʻa mai te mau ʻohipa tāna i rave i roto i te ao. Teie nei, haʻamāuruuru i te Atua i te poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra tātou ē te Pīpīria, e ʻere ia te parau, e ʻere te hiʻoraʻa a te Iuta, e hiʻoraʻa rā nō ʻō mai te Atua ra, ʻo tei faʻaʻite i tōna ʻāʻamu nā roto i te nūnaʻa a te Iuta, ʻo tē haʻapāpū mai ē, ʻua here ʻōna i te mau taʻata atoʻa, e te reira mau taʻata ʻo tei here iāna, mea faufaʻa nō rātou ʻia ʻimi, ʻia ʻimi i terā Atua, nā roto i te parau i pāpaʻihia, ʻia ʻore rātou ʻia haʻavarehia, e ʻia ʻimi i te Atua nā roto i te pure. Te tahi ā manaʻo, nō niʻa i te tuhaʻa, nō te ʻimiraʻa i te parau a te Atua, faʻaitoitoraʻa i tō tātou faʻaroʻo i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Māuruuru. Māuruuru, te ʻorometua Noho, nō te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. E hoʻi vau i niʻa iho i te ʻorometua Hiro, e hoʻi mai ā vau i niʻa iho i teie pāhonoraʻa paʻi tā Ietu i roto i te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, ʻīrava 26, ʻua parau atu ra Ietu iāna, e aha tei pāpaʻihia i roto i te ture ra? E tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? Te ʻorometua Hiro, teie nei, te pāhonoraʻa a teie taʻata ʻiriti ture, terā i roto i te ʻīrava 27. E nehenehe ānei ʻoe e tātara mai te tahi manaʻo, ʻaore rā e hōroʻa mai te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i te pāhonoraʻa tā teie taʻata ʻiriti ture i hōroʻa atu iā Ietu. Terā i roto i te ʻīrava 27. Māuruuru. Ruta i te pene 10, ʻo te reira. E, Ruta pene 10, e muri aʻe paʻi i terā pāhonoraʻa, terā uiraʻa tā Ietu iāna, e aha tei pāpaʻihia i roto i te ture ra, e tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa? ʻUa hōroʻa mai teie taʻata haʻapiʻi ture, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tāna pāhonoraʻa. Nehenehe ānei ʻoe e tātara mai te tahi manaʻo i niʻa iho i teie pāhonoraʻa tā teie ʻiriti ture i hōroʻa atu iā Ietu? E, ʻoia, hou i hōroʻa atu i te tahi manaʻo tātararaʻa, tē nā ʻō ra te taiʻo faʻahou ra i roto i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra ʻua parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra, e hinaʻaro ʻoe i tō Atua iā Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō pūai atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa i hope, e aroha hoʻi ʻoe i tō taʻata tupu mai te aroha iā ʻoe iho na. ʻOia hoʻi, te parau tumu o roto hoʻi i teie ʻīrava, te parau hoʻi ia nō te hinaʻaroraʻa, nō te hereraʻa, nō te aroharaʻa atu tātou i tō tātou Atua, e tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei, te vāhi o tā te Fatu hinaʻaro e arataʻi i teie nei taʻata ʻo tē ui mai i terā uiraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te here, nō te aroha, nō te mea, te taʻata haʻapaʻo ture, e ʻite ʻōna e hiʻo mai e aha te mea e tūraʻi ra iāna i te haʻapaʻo. Mai te peu e parau mai te ture haere ʻoe i ʻō, e haere noa ʻōna, ʻaita rā ʻōna e ui ra, ʻua ʻanaʻanatae ʻōna ānei te haere i ʻō, e aha te tumu ʻōna e haere, te taʻata haʻapaʻo ture noa, mā te ʻore ʻōna e tāuʻa te parau nō terā aroha e tūraʻi ra iāna i te haʻapaʻo i te ture, mea faufaʻa ʻore te reira, e te haʻapiʻiraʻa ia, te faʻanahoraʻa ia o tā Ietu hinaʻaro ʻia matara maitaʻi. Parau mau, tē vai nei te ture a te Atua, tē vai ra te mau taʻahiraʻa, tē vai ra te mau faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai nei. E au rā tātou ʻia māramarama maitaʻi te ture, e aha tāna fā, e aha te Atua i hōroʻa mai te ture nō te taʻata. E ʻere nō te faʻataupupūraʻa i tō tātou nei oraraʻa, e ʻere nō te haʻateimaharaʻa i tō tātou nei mau oraraʻa. ʻUa riro te ture ei haʻamāmāraʻa, ei arataʻiraʻa, ei pārururaʻa ia tātou. I roto i te reira faʻanahoraʻa, e au hoʻi tātou ʻia tūraʻihia nā te aroha tō tātou Atua nā mua roa, e tae noa atu i te aroharaʻa tātou i tō tātou mau taʻata tupu. Mai te peu, ʻaita e aroha i reira, ʻua faufaʻa ʻore ia te mau ʻohipa o tātou e rave nei nō te haʻapaʻoraʻa i te ture. ʻUa hinaʻaro Ietu nā roto i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e au te aroha i roto i tō tātou ʻāʻau, e nehenehe ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te ture. Nō te mea, mai te peu haʻapaʻo noa tātou mai te pāpaʻihia, ʻua faufaʻa ʻore ia te reira haʻapaʻoraʻa tā tātou, ʻaita e tōna faufaʻaraʻa i mua i tō tātou Atua. E nō te mea hoʻi, nā te here, nā te aroha o tō tātou, nā terā aroha o tātou i tō tātou Atua, e hinaʻaro tātou i tō tātou Atua, e rave ia tātou i te mau faʻanahoraʻa o tāna i ʻōpua, ʻoia hoʻi tāna ʻohipa i te aha? Te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa, te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Teie nei, e rave rahi mau faʻanahoraʻa e vai nei i roto i teie nei ao, terā mau taʻata ʻo tē ui mai te mau uiraʻa nō te faʻafifi paha, mai tā teie nei taʻata i tāmata i te faʻafifi ia Ietu, ʻaita rā ʻo Ietu i fifi noa atu ra. ʻUa rave hoʻi Ietu i te ʻohipa o tā teie nei taʻata i mātau i te rave, ʻoia hoʻi, te haʻapaʻoraʻa i te ture. ʻUa hinaʻaro Ietu e fāfā ai, e aha te tumu ʻōna e haʻapaʻo i te ture? Tē vai ra, tē vai mau rānei te parau nō te hereraʻa, te aroharaʻa i tōna taʻata tupu? Hōroʻa atu Ietu i teie nei ʻāʻamu nō teie nei Tamaria maitaʻi. I reira te ʻiteraʻahia, parau mau, tē manaʻo noa nei te taʻata haʻapaʻo ture, tē haʻapaʻo noa ra, ʻaita rā e aroha, ʻaita e here i roto i te parau nō tāna, nō terā aroharaʻa tāna i aroha nei. Teie nei, roto atoʻa i tō tātou nei oraraʻa, Parau nō teie nei mau ture, parau nō mau faʻaueraʻa o tā te Fatu e faʻaue mai nei, roto mai hoʻi i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E aha te tumu tātou e rave nei, e rave ai i teie nei faʻanahoraʻa? Nō te mea, tē faʻaitoito nei tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia mai. ʻAita tātou e faʻaorahia nā roto i te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te ture. E faʻahapahia rā tātou, mai te peu, ʻaita tātou e haʻapaʻo nei i te ture nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou e tē taʻa ʻē ra roto i teie nei faʻanahoraʻa. E au tātou ʻia tūraʻihia te parau nō te aroharaʻa tātou i tō tātou Atua. I reira te parau nō te haʻapaʻoraʻa i teie nei ture, e riro ei mea māmā, e mea e au nō tātou. Nō te mea, nā te aroha o tō tātou Atua, nā te aroha tātou i tō tātou Atua, e tūraʻi ra tātou i te haʻapaʻo, e ʻere rā, ʻaita rā tātou e haʻapaʻo nō te mea ʻua faʻahepohia mai tātou, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia haʻapaʻo noa tātou i teie nei mau faʻatureraʻa, teie nei mau taʻahiraʻa mai te peu, ʻaita e here, ʻaita e aroha tō tātou. E au tātou ʻia māramarama maitaʻi i te reira faʻanahoraʻa. ʻAita anaʻe te aroha, ʻaita anaʻe te here nō tātou i tō tātou Atua roto i te faʻanahoraʻa. E rave noa atu ā tātou i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia tae atu hoʻi te mea e rohirohihia tātou, e rohirohi na e aha te ʻohipa e tupu. E faʻaruʻe te haere nō te mea, ʻaita e marae faʻahou ra, mea teiaha roa nō tātou. E au te here o tō tātou Atua, roto i tō tātou nei oraraʻa, roto i tō tātou nei ʻāʻau, i reira tātou e nehenehe e haʻapaʻo i teie nei mau faʻanahoraʻa o tāna e hōroʻa mai. I reira tātou e māramarama ai teie nei mau haʻatureraʻa, e ʻere nō te faʻarohirohiraʻa ia tātou, ʻaita roa atu, nō te haʻamāmāraʻa i tō tātou nei oraraʻa, maoti rā te ture a te Atua, i māramarama maitaʻi ia tātou, ʻo vai mau ā terā Atua o tātou e haʻamori, o tātou e pure noa nei i te mau mahana atoʻa. Nō te mea e Atua maitaʻi, e Atua aroha, i hōroʻa mai ʻōna i teie nei mau ture, ʻia peʻe ana tātou, i reira tātou nā ʻō ā, māuruuru maitaʻi, auaʻe teie nei mau ture, ʻite vau, e tuʻatuʻavahia, e ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave, nō te mea, ʻahani ā i te ture, e rave noa tātou i te mea o tātou hinaʻaro, e tuʻu tātou i tō tātou mau ʻāvae i te mau vāhi, e rave tātou, e parau tātou i te mau parau, e faʻanaho tātou i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻaita e ʻohipa e tuʻu ra ia tātou nō te faʻatura i te mau ʻōtiʻa. Maoti rā te ture, ʻite ia tātou terā e ʻōtiʻa terā, ʻeiaha tātou i rāpae au mai, rāpae au mai, e fifi iho ā tātou. Nā vai terā fifi? Nā tātou noa hoʻi e ʻimi i tō tātou nei mau fifi. ʻA maoti rā i te ture, i māramarama ai tātou, terā ia te ʻaveiʻa, terā ia te faʻanahoraʻa, terā te ʻaveiʻa tā te Atua e tuʻu mai nō tātou, tā tātou e aha te ʻohipa. Taʻahi noa ra i terā ʻaveiʻa tā te Atua, auē hoʻi te Atua i te maitaʻi, nō te mea, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia haere noa tātou. Nō te mea rā ʻua ʻite te Atua e au hoʻi te tahi ʻaveiʻa, hōroʻa mai te Atua i tāna ture, ʻia nehenehe tātou i ʻite terā te ʻaveiʻa, peʻe noa tātou, maitaʻi roa ai tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo i terā uiraʻa, ʻaita i ʻite mai te peu pāhono maitaʻi atu vau i teie nei uiraʻa, terā, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa, te ʻorometua Hiro, e te ʻorometua Noho, tāʻu uiraʻa ia ʻoe e te mea nei. Teie paʻi ture, tā te taʻata haʻapiʻi ture, mea, tā e roto i te ʻīrava 27. E ture ʻāpī ānei terā, nō te faufaʻa ʻāpī, ʻaore rā, ʻa tahi ra teie ture e matara mai ai, e aroha, e hinaʻaro ʻoe tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, e hope, e aroha hoʻi ʻoe i tō taʻata tupu, te aroha ia ʻoe iho ra. Nō te faufaʻa ʻāpī teie ture i te matararaʻa mai, ʻaore rā, e aha te tātararaʻa, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou, roto i terā ʻīrava, roto i te Teuteronomi, i te pene 6, te ʻīrava 5, e terā i roto i te Revitito i te pene 19, e te ʻīrava 18 ānei. Māuruuru. Nō te pāhono i te reira uiraʻa tā ʻoe, e ʻere te ture ʻāpī, ā. Teie ture, e ʻere nō roto i te faufaʻa ʻāpī, nō roto mai hoʻi i te faufaʻa tahito. Nō roto noa mai te Atua te ture, ā. ʻIa parau na, e parau nō te ture, e nō te reira i fifi ai i roto i te oraraʻa teretetiano i teie mahana, nō te mea ʻua ʻānoʻinohia te mau parau nō niʻa hoʻi i te ture a te Atua. Teie nei, nō te faʻataʻa riʻi noa hoʻi ia tātou ē, te ture i pāpaʻihia i te papa ʻōfaʻi, nā te rima o te Atua i pāpaʻi, nō te mea tē haʻapiʻihia nei ē nā Mōte i pāpaʻi. E ʻere nā Mōte i pāpaʻi, terā ture tā Ietu i parau ra i terā taʻata ʻāpī, e aha tei pāpaʻihia i roto i te ture. Terā ture, nā te Atua i pāpaʻi. Pāpaʻihia nei i te papa ʻōfaʻi, tē ʻō nei tātou i roto i te Exodo i te pene 31 i te ʻīrava 18. Tē parau te Pīpīria ē, nā papa ʻōfaʻi pāpaʻihia i te rima o te Atua. Teie nei, te reira papa ture, nā te rima o te Atua i pāpaʻi, ʻia haere anaʻe mai tātou i te tau faufaʻa ʻāpī. Tē parau ra Pauro ē, i teie taime i roto i te Hepera i te pene 8, i te ʻīrava 10, i te 11, i te 12. Eʻita te reira ture e pāpaʻi faʻahou i te papa ʻōfaʻi, e pāpaʻi-roa-hia ra i roto i tō rātou manaʻo, i roto i tō rātou ʻāʻau. E riro vau ei Atua nō rātou, e taʻata hoʻi rātou nōʻu. Teie nei, nō te faʻataʻa ra nei ia tātou ē, tē vai ra rā te tahi mau puʻe ture, tei pāpaʻihia e Mōte i roto i te hōʻē puta, tei tuʻuhia i pihaʻi iho i te ʻāfata faufaʻa. Nō te faʻataʻa riʻi noa ia tātou ē, e ʻo te reira te ture i faʻaʻorehia, ʻeiaha te ture 10, ʻaore, e ʻaita atoʻa te reira ture i haʻapotohia. ʻAita atoʻa te reira ture i haʻapotohia, teie rā parau ʻō nei, hinaʻaro i te Atua mā tō ʻāʻau, mā tō vārua ʻia hope, e te piti e aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na, e parau rahi te reira nō te ture. E i ʻō nei, i roto i tā tātou ʻīrava, tē parauhia mai nei tātou ē, Teuteronome i te pene 6 i te ʻīrava 5, e teie nei, hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua, e mā tō pūai atoʻa. Teie nei, te reira parau ra, terā ia tā te pāpaʻiraʻa a Ruta e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. Teie nei, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou ē, ʻeiaha tātou e hapehia, ʻeiaha tātou e ʻānoʻi i te parau nō terā ture e parauhia ra i ʻō, e ʻere te ture teremoniare, e ʻere te ture tīvira, te ture 10, ʻaore tē parauhia nei. E terā nā parau e piti, hinaʻaro i te Atua, e aroha i tō taʻata tupu, nā parau rahi teie e pūʻohu ra i terā nā ture 10, ʻaore. Teie nei, nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, hōʻē anaʻe taʻata e riri ra i te ture a te Atua, Tātani anaʻe. ʻAita taʻata atu e au ʻore ra i te ture a te Atua, ʻo Tātani anaʻe. E tē ʻoʻomo nei te tiaporo i te reira parau i te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana ē, tei raro aʻe tātou i te aroha, e nehenehe tātou e rave i te mau mea atoʻa tā tātou e nehenehe e hinaʻaro i te rave. Tē haʻapāpū nei te parau a te Atua ia tātou, mai te peu tei raro aʻe tātou i te aroha ra rā, ʻaita ia tātou e tāmau faʻahou i te rave i te hara. I tūraʻi ia te aroha o te Atua ia tātou, tē parau ra Ietu ē, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia ʻoutou i tāʻu parau, haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu mau faʻaueraʻa. Nō te reira, tē pūtōhia nei te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, tē tāverehia ra te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, i roto i terā mau tiʻaturiraʻa e parauhia paʻi ʻevaneria hoʻopāte, ā. Nehenehe ʻoe i raro aʻe noa i te aroha e rave ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro, e pohe na ʻoe, pātere ia tō ʻoe. Teie nei, haʻapāpū mai ra te parau a te Atua ia tātou, tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa i terā ture. Teie nei, haʻapāpū atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana ē, tē parau ra ē, here i te Atua. E tē parau ra te Pīpīria, nāhea ʻoe i te here i te Atua, nā roto ia i te auraroraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. ʻUa faʻaorahia tātou e Ietu nā niʻa i te tātauro. ʻAita rā e ravaʻi noa i te reira, nō te mea te tuhaʻa mātāmua te reira. Teie nei, mai te peu ē, ʻua ʻite tātou, faʻaorahia tātou e Ietu i niʻa i te tātauro. Hōʻē taʻata e mea nā roto mai te fare ʻāuri. E tumu ʻeiaha ʻōna e hoʻi i te fare ʻāuri, ʻia faʻahou. E teie nei, ʻia faʻahou, ʻia faʻahou, e mau faʻahou i te ʻāuri. Teie nei, hōʻē ʻahuru atoʻa teie. Matara mai tātou mai roto mai te hara, nā roto i te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou e nehenehe e ʻōhoti i te ture, hinaʻaro mai te peu hinaʻaro e vai tiʻamā noa. Teie nei, tē haʻapāpū mai ra te parau a te Atua ia tātou i teie taime, tē nāhea ra tā ʻoe taiʻoraʻa i terā ture. E ʻite ra ʻoe i te ture a te Atua, e ture tiʻamā terā. E ture terā nō te faʻaʻite mai iā ʻoe ʻo vai rā ʻōna, e aha tāna faʻanahoraʻa nō ʻoe. Nō te reira Ietu e parau, haere, ʻaita e faʻautuʻa iā ʻoe, ʻeiaha rā ʻoe e hara faʻahouhia. Teie nei, tē faʻaitoito noa mai ra te parau a te Atua ia tātou ē, ʻia ora i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. Tātaʻihitu noa atu ā te taʻata parau i te toparaʻa, e tiʻa faʻahou rā ʻōna. ʻEiaha rā nā roto i tōna pūai, nā roto rā i te ture a te Atua, nehenehe ʻōna e faʻaitoito i te ora i tōna oraraʻa i roto i te Atua. Nō te reira Ietu e parau, e haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa e haʻa rahi, e te teimaha i te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Tē vai ra tā tātou tuhaʻa, tē vai ra tā te Atua tuhaʻa. ʻEiaha e manaʻo ē nā te Atua pauroa e rave. Tē parau te Pīpīria, tē iti ā tātou rima e rave ra, ʻa rave ia i teie nei. ʻEiaha e tīaʻi ʻia pohe, ʻia pohe na ʻoe, ʻaita tā ʻoe ʻohipa faʻahou, tīaʻi ʻoe i te repo. Teie nei, te taime tē ora ra ʻoe, ʻa rave i tā ʻoe tuhaʻa. Hōroʻa mai te Atua i tā ʻoe tuhaʻa, e vaiiho i te Atua e rave i tāna tuhaʻa. Nō te mea te rahiraʻa o te taime, tā ʻoe tuhaʻa e au iā ʻoe e rave, ʻaita e ʻoe e rave. E tā te Atua tuhaʻa nāna iho e rave, tā ʻoe ia e rave. Mea nā reira e riro ai hopoiʻa nā tātou i muri iho. Tē hinaʻaro noa ra te parau a te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie mahana ē, te ture a te Atua, e ʻere hōʻē ture nō te haere mai haʻamāʻa ia tātou, nō te faʻaʻite noa mai ra ia tātou ē, nō tōna here ia tātou, i tuʻu mai ai ʻōna i te mau tāpaʻo faʻaararaʻa ia tātou ē, ʻia nā ʻō na ʻoutou, nehenehe ʻoutou e fifi. ʻIa nā ʻō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e maitaʻi i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Te tahi ia manaʻo, taeaʻe Sam. Māuruuru. ʻAia, māuruuru roa e te ʻorometua Noho, e nō reira, teie nā ture tā tātou i taiʻo nei, tā te ʻauaha ture i hōroʻa pāhono atu iā Ietu, tē ʻite mau ra tātou tōna taiʻoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, e tā hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo atu ai ia tātou, i roto i te Teuteronome, te pene 6 e te ʻīrava 5, i te nāʻōraʻa ē, e hinaʻaro atu ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō pūai atoʻa. E te piti o te ʻīrava, te tuhaʻa, tē nā ʻō ra i roto i te Levitito, pene 19 e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, e aroha rā ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. ʻO vau ʻo Iehova. Nō reira, teie ture e faʻahitihia e teie ʻauvaha ture nei, e ʻere i te ture ʻāpī, mai te mau faʻahitiraʻa atoʻa tē nehenehe e faʻaroʻohia, e ture rā teie i hōroʻa atoʻahia mai i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō reira, māuruuru, māuruuru te mau manaʻo, e te ʻorometua Hiro, tē vai nei te manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tāpati, maori rā pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa i teie taʻata nei, e hoʻi i roto i te parau nā te Atua. Teie nei, e aha te mau parau faʻaararaʻa tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai, mai te ʻitehia paʻi atoʻa i roto i te Timoteo 2, pene 3 e te ʻīrava 16. E aha te mau maitaʻi, e aha te faufaʻa, e noaʻa ia tātou, ʻia ʻimi tātou, ʻia tuatāpapa, e ʻia taiʻo i te parau nā te Atua. I roto rā i terā manaʻo, tā Timoteo e hōroʻa ra, Timoteo 2, te pene 3 e te ʻīrava 16. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie tuhaʻa nei? E, ʻoia mau, te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra, te mau tara mau vai, ʻua riro te parau nā te Atua e rāmepa i niʻa i tō tātou mau ʻēʻa, ʻua riro te parau nā te Atua ei haʻamāramaramaraʻa ia tātou. Nō te mea roto i teie nei oraraʻa e orahia nei tātou, tē ʻimi nei tō te ʻenemi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha tātou ʻia heheu, ʻeiaha tātou ʻia taiʻo, ʻeiaha tātou e māramarama. Nō te mea te parau nā te Atua, eʻita tātou e taiʻo noa teie nei mau parau. E taiʻo, tāmata tātou te heheu, tāmata i te māramarama, nā roto hoʻi i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e aha tā te parau nā te Atua e paraparau mai ra, e haʻapiʻi mai ra ia tātou. E tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Pauro roto i terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti mai ra, Timoteo 2, pene 3, ʻīrava 16, e ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra, e mea faʻaʻoruahia mai te Atua, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa tā te Pīpīria e faʻahiti mai. Nā ʻō ra, e mea maitaʻi nō te aha, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, e faʻaʻiteraʻa i te mea hape. E faʻaʻite mai te parau tiʻa ra, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa ra. ʻIa māramarama te tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia nehenehe hoʻi ia tātou ʻia ʻite te mea maitaʻi e te mea hape. ʻIa haʻapaʻo tātou i te mea maitaʻi e te mea hape, e vaiiho ia tātou i te hiti. Nāhea tātou ʻia roaʻa i te reira faʻanahoraʻa i te reira, i te mea maitaʻi e te ʻino? Nā roto i te hiʻoraʻa tātou i roto i te parau nā te Atua, tē faʻahiti e Paul Iakobo ē, ʻua riro te parau nā te Atua, ʻua riro tāna ture, ʻua riro tāna ra parau, mai te hōʻē e hiʻo tātou ia rātou, e hiʻo hipa, ia tātou hiʻo i roto, ʻoia hoʻi te faʻaʻite mai ʻōna i tō tātou hōhoʻa. ʻUa mā ānei tātou, ʻua hahū ānei tātou i tō tātou huru taʻa. Pauroa terā mau faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa mai te huru o te taʻata. Te ʻohipa ia tā te Pīpīria e rave nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa ʻite tātou i tō tātou nei huru, e haere tātou, heheu tātou i te parau nā te Atua, ʻia taiʻo tātou, i reira tātou e māramarama ai, terā ia tō tātou huru, nō te mea, tē parau mai ra te parau nā te Atua, terā tōʻu nei huru. Mea maitaʻi ānei, mea ʻino ānei. Nāhea ia tātou? Te raveraʻa ia tātou, ʻohipa e ravehia nei tātou. Mea maitaʻi ānei, mea ʻino ānei. Nā vai e parau mai iāʻu ē, mea maitaʻi te ʻohipa o tāʻu e rave ra, ʻaore rā mea hape. Nā te Pīpīria, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua i roto i te Timoteo 2 ē, e aʻo mai ʻōna ia tātou, e haʻapiʻi mai ʻōna ia tātou, e faʻaʻite mai ʻōna i tō tātou nei mau hape. Teie nei te parau nā te Atua e faʻaʻite mai i tō tātou nei mau hape. Teie nei nāhea ia tātou ʻia tātaʻi i te reira mau hape? Nehenehe ānei te Pīpīria e tātaʻi? ʻAita. E au tātou, nā roto i tō tātou hinaʻaro, nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e reira e tātaʻi ai tō tātou nei mau hape. Tē taʻa ra ia tātou, eʻita te Pīpīria e nehenehe e tātaʻi, e faʻaʻite noa mai te Pīpīria ē, ʻua hape tātou i ʻō, ʻua tano tātou i ʻō. Te mea tano, tāmau noa ia tātou i te rave. E aha ia tōna auraʻa, terā ia tōna auraʻa. ʻAita anaʻe Pīpīria, ʻaita anaʻe te parau nā te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē haere matapōuri noa ra tātou, ʻaita tātou i ʻite ra tē haere tātou hea. Maoti rā i te parau nā te Atua, e māramarama ai tātou, terā tei hea roa tō ʻoe, tei hea roa tō ʻoe i te tuʻuraʻa. Te maitaʻi ānei, ʻaore te mea hape ānei. Tei roto ānei te māramarama, ʻaore rā tei roto i te pōuri. Haʻamata ia tātou e uiui ia tātou ē, e aha paʻi te mea o tātou e rave nei, e aha te mea e tiʻaturihia nei tātou i teie nei mahana. Tei roto ānei tātou i te parau mau, ʻoia hoʻi, te parau nā te Atua tē nā ʻō mai, ʻeiaha terā i ʻō ʻoe, ʻeiaha terā i ʻō ʻoe, e aha tō tātou huru. Parau anaʻe mai te Atua ia tātou ʻeiaha terā, e ui atoʻa tātou i te Atua, te Atua, nō te aha e ʻōpani iāʻu i rave i terā, nō te aha i terā. ʻO vai ia tātou, haere atu i parau i te Atua ē, te Fatu, ʻaita paʻi tano. E, hōʻē noa taʻata e rave ra te reira ʻohipa, ʻo vai, ʻo Tātane. Terā ia tōna auraʻa mai te peu, e rave atoʻa tātou i te ʻohipa, nō Tātane hoʻi ia tātou, e ʻere ia tātou nō te Atua, nō te mea, tā te Atua faʻanahoraʻa, e peʻe noa tātou, ʻua ʻite maitaʻi te Atua i te mea maitaʻi nō te taʻata. Mea nāhea ia tātou, nō te mea, nāna i hāmani ia tātou, ʻua ʻite maitaʻi te Atua, te mea e maitaʻi ia tātou, e te mea e ʻino tātou. Haere paʻi ia tātou e uiui maere i te Atua i te aha. ʻO vai hoʻi tātou? ʻAita tātou e ʻite nō te mea, ʻua topa tātou i roto i te hara. E au tātou ʻia vaiiho i te Atua ʻia arataʻi ia tātou. Nāhea tātou ʻia ʻite, haere tātou i roto i tāna ra parau. Taiʻo, māramarama, e haʻapaʻo. Nō te mea e rave rahi ʻo tē taiʻo noa ra. Te māramarama ra paha. Nō te mea rā, tē rave nei tātou i te mau faʻanahoraʻa, ʻua au roa tātou. E tē parau mai ra te Atua ē, ʻeiaha reira, ʻua hape te reira. Nō te mea rā tē vai ra terā ʻāʻau hara, mea au noa tātou, tāpiʻi noa tātou i niʻa i te reira hara, e parau ia tātou ē, ʻaita. E ʻere te reira te mea faufaʻa. E rave noa tātou i te mea ʻanaʻanatae. E ʻere te reira te mau taeaʻe, te mau tuahine. Tē parau na te Atua, terā tōna faʻanahoraʻa. ʻUa ʻanaʻanatae ʻoe, ʻua ora ʻoe, ʻaita ʻoe e ʻanaʻanatae, ʻaita atoʻa hoʻi e rāveʻa tā te Atua. Nā tātou hoʻi e hāmani i tō tātou manaʻo, terā ia tōna auraʻa, ʻaita tātou e besoin i te Atua nō te faʻaora ia tātou. Nā tātou hoʻi e ʻimi te rāveʻa nō te faʻaora noa hoʻi ia tātou. I te vāhi peʻapeʻa te reira, e pau te rave, e ʻite hoʻi tātou nei e faʻaora ia tātou, nō te mea, ʻua feiā hara anaʻe tātou, tē nā hea te Pīpīria. ʻUa hara anaʻe tātou, e aha te utuʻa, e pohe hoʻi tō muri mai. Terā ia tōna auraʻa, te ora, ʻaita e vāhi e atu ā i te Atua ra, ʻaita e faʻanahoraʻa e atu ā i tāna ra parau. ʻEiaha tātou e haʻamata e faʻahuru ʻoe i te parau ʻore ra, tātara, ʻiriti ʻore, ʻānoʻi mai, ʻaita, tē nā ʻō ra i te puta ʻApotarupo, ʻeita tātou e nehenehe e tātara ʻore, e tuʻu faʻahou mai. Nā te Atua terā parau. Vaiiho noa tātou mai te reira nō te mea, te vāhi maitaʻi ia tātou, e ora ai tātou i roto i tō tātou nei. Nō reira, terā paʻi te mau manaʻo faʻaferuriraʻa ia tātou, tātou pāʻatoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nō te aha teie nei mau uiraʻa? E aha te fā a te Atua? ʻOia hoʻi te faʻaoraraʻahia te mau taʻata atoʻa, tō te ao taʻatoʻa nei, mai te peu ʻua hinaʻaro tō teie nei ao taʻatoʻa e faʻaroʻo i te reo o tō tātou Atua, e peʻe teie nei faʻaueraʻa, tē nā ʻō ra te Pīpīria, terā taiʻoraʻa i roto i Timoteo 2, ʻua riro te parau nā te Atua ei tātaʻiraʻa, ei haʻamaitaʻiraʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, faʻaʻiteraʻa i tō tātou nei mau hape. Teie nei, ʻia faʻaʻite-anaʻe-hia mai tō tātou mau hape, e aha tā tātou e parau? E parau e tātou e te Fatu, ʻua tano hoʻi, ʻua hape hoʻi vau. ʻAore rā e parau atu tātou, ʻaita paha te Fatu, ʻaita paha e hape, ʻua tano riʻi paha, e mea manaʻo taʻata noa te reira, ʻua riro te parau nā te Atua e faʻaʻiteraʻa mai tō tātou nei mau hape. E aha ia tātou e parau atu ē, ʻaita e hape, e peʻe noa tātou, ʻaita tātou e ʻanaʻanatae, ʻaita atoʻa hoʻi tā te Atua e rave, nō te mea ʻua ʻite te Atua i te mea maitaʻi, e te mea ʻino. Tātou, ʻaita tātou i ʻite, maoti rā te parau nā te Atua, maoti rā te Atua, ʻite e tātou i te mea maitaʻi, e te mea ʻino. Terā paʻi te mau manaʻo o tātou i teie nei taime, māuruuru maitaʻi. ʻIa, māuruuru roa e te ʻorometua Hiro, nō te mau manaʻo tātararaʻa i hōroʻahia mai nei. Te tahi manaʻo hopeʻa, nō te mea tē fātata tātou, tau miniti riʻi noa tā tātou e toe ra. Tāʻu manaʻo, tāʻu uiraʻa i te mea nei, mai te mea roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai, nō roto mai i te vaha o Ietu, i au te uiraʻa te ʻiriti ture, e nāhea noa ai te ora, mai te pāhonoraʻa rā tā Ietu i hōroʻa atu, mai te mea rā, te hopeʻaraʻa, tā Ietu hinaʻaro e faʻahoʻi mai i te taʻata nei, ʻia hoʻi ia tātou i roto i te Pīpīria, i roto i te parau nā te Atua, i reira tātou e ʻite ai i te parau mau. Teie nei, ʻia au e terā manaʻo, e rāmepa tā ʻoe e parau i tōʻu nei ʻāvae, tiʻa mai i tōʻu nei haereʻa. Te reira paʻi ia te manaʻo hopeʻa. E te ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tā Ietu, te faʻahoʻi faʻahou i te taʻata nei, i roto i te mau parau i pāpaʻihia ra. ʻAita rā e ʻimi i te tahi mau tātararaʻa taʻa ʻē atu. Nō roto noa mai i te pāhonoraʻa Pīpīria, te au ia tātou ʻia rave atu i teie mahana nei. Te ʻorometua Noho, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e faʻaoti roa atu ai, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure faʻaotiraʻa. Māuruuru. Nā reira. ʻAe, taiʻo atu vau, taiʻo atu vau i te tahi mau manaʻo nō roto mai i te parau a te Atua. I roto i te Timoteo 2. Nā niʻa paʻi i te parau i pāpaʻihia. Tē nā ʻō ra paʻi Timoteo 2 i te pene 4. E faʻaararaʻa teie nā Paulo, faʻaararaʻa Paulo i te mau taʻata atoʻa i roto i terā ano, i roto i te anotau hopeʻa e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra ʻōna ē, e faʻaʻite hua ʻoe i te parau, ʻia onoono maitaʻi ā, i te hora au, e te hora au ʻore. E faʻaʻite hua i te hapa, e aʻo atu, e faʻaitoito atu mā te faʻaʻoromaʻi rahi, e te haʻapiʻi maitaʻi atu. Te ʻīrava 3. Muri mai paʻi ia tōna parauraʻa e terā parau ē, ʻia onoono maitaʻi i te hora au, i te hora au ʻore, tē vai ra hoʻi te taʻata e fāriʻi mai, tē vai ra hoʻi te taʻata e ʻita e fāriʻi mai. Tē vai ra hoʻi te taʻata e fiu mai, tē vai ra hoʻi te taʻata e fāriʻi maitaʻi mai, ʻa tere noa atu ra, nō te mea tiʻamāraʻa tō te taʻata. ʻĪrava 3 ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi ē, tē vai atu ra hoʻi te tau, e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau, nō te ʻānuenue o tō rātou tariʻa ra, e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou iho hinaʻaro. ʻO nei tē faʻaara mai ra Pauro ia tātou, tāna pāpaʻiraʻa ia Timoteo ē, tei roto i te hora hopeʻa o Pauro teie. E te parau tāna tamaiti i te faʻaroʻo ia Timoteo, e haʻapaʻo maitaʻi, e ara maitaʻi. Nō te mea, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e rave rahi te faʻaruʻe i te parau mau, e ʻōpaʻi rātou i te fāpura. E parau anaʻe e fāpura ra, e ʻāʻai, hāmanihia. E te parau te Pīpīria ʻōna ē, eʻita rātou e haʻaputu rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou hinaʻaro, e ʻāpiti e faʻaruʻe rātou i te parau mau. ʻĪrava 4 ra, tē nā ʻō ra e faʻaruʻe hoʻi i tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻōpaʻi atu i te fāpura. ʻĪrava 5, e faʻaitoito rā ʻoe i te mau mea atoʻa na, e faʻaʻoromaʻi rahi ai te ʻino, e rave i te ʻohipa a te haʻapiʻi ʻevaneria, e rave faʻahope roa i tō tōroʻa na. Teie nei te parau mai ra ʻōna ia tātou ē, nō te mau pāhonoraʻa i tā tātou mau uiraʻa i roto i tō tātou ao, tē tītauhia mai ra tātou e hoʻi atu i te parau a te Atua. Nō te mea te reira anaʻe te rāveʻa e nehenehe tātou e hau atu ai i te mahana, te ʻohipa rahi tā te ʻenemi e rave nei, tē ueue nei ʻōna i te feʻaʻaraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa ʻore tātou ʻia tiʻaturi faʻahou i te mau parau i pāpaʻihia i roto i te puta. E nehenehe rā tātou e parau e ʻāʻamu teie mai te mau ʻāʻamu atoʻa. Teie nei rā, nō te tiʻaturi i te mau parau i pāpaʻihia, e te tiʻaturiraʻa mea faʻauruahia mai te Vārua o te Atua, mea faufaʻa ia tō tātou faʻaroʻo. ʻIa tau tō tātou faʻaroʻo i te mau parau, nehenehe ai te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, e parau mau teie, e te haʻavare ʻore. Nō te reira te puta ʻApotarupo, ʻia hope anaʻe te reira ʻōrama i te faʻaʻitehia ia Ioane, parau iho ā te reo o te merahi iāna ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie, e te haʻavare ʻore hoʻi. Nō reira nō tātou atoʻa i teie mahana, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia riro e tūruʻiraʻa nō tātou, e uruaʻiraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa. E faʻahoʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia, i tā Ietu i parau i tōna ʻenemi e Tātani ē, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia. Nō reira, ʻa tiʻaturi anaʻe, e riro te mau parau e haʻamahanahana, faʻaitoito i tō tātou faʻaroʻo, i roto i te tīaʻiraʻa i terā mahana rahi. E hoʻi mai ai te parau, e tua atu ai tātou iāna e haere mai, e tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe. Terā ia te manaʻo, māuruuru taeaʻe Sam. Māuruuru roa te ʻorometua Noho, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou, ʻua tae tātou i te hopeʻa, nō te mea e hōroʻahia nō tātou. Nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa. Tō mātou Metua here i te ao ra, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ā iā ʻoe nō teie hora tā ʻoe i hōroʻa mai iā mātou. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai tā ʻoe parau. ʻIa riro e faʻaitoitoraʻa iā mātou i te ʻimiraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, i te ʻimiraʻa iā ʻoe. E te faʻaineineraʻa iā mātou nō terā mahana rahi ʻia hoʻi mai ʻoe. ʻUa ʻite mātou ē te haʻapiʻiraʻa rahi nō teie mahana, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra iā mātou ē, ʻia hoʻi mātou i roto i tā ʻoe parau. ʻEiaha rā mātou ʻia māuruuru noa i te mea e haʻapiʻihia mai ra. ʻAore rā ʻia faʻaroʻo noa i te mea e parauhia mai ra. ʻIa tuatāpapa rā, e ʻia ʻimi i tō ʻoe mau hinaʻaro nō te mea, e rave rahi te mau tōtōāraʻa tā te ʻenemi, tā Tātani e rave nei, ʻia nehenehe te taʻata ʻia vare, e ʻia ʻore te taʻata ʻia tiʻaturi faʻahou i te mau parau nō roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa. Hōroʻa mai te ʻāʻau faʻaroʻo e te ʻāʻau faʻatura. Hōroʻa mai te ʻāʻau tiʻaturi nō mātou, i te mea i pāpaʻihia, e riro te reira e haʻamaitaʻiraʻa, e faʻaitoitoraʻa iā mātou, e faʻaʻamuraʻa i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, e te pārururaʻa iā mātou, i mua i te mau mārei tā te ʻenemi e tuʻu mai nei i mua iā mātou. Haʻamaitaʻi mai mātou, haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa, tē mātaʻitaʻi mai ra iā mātou, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia rave atoʻa i te faʻaotiraʻa, e mātou pāʻatoʻa i te tāmauraʻa i tō ʻoe rima i roto i tō mātou, e ʻia riro tā ʻoe parau i te ʻārama haereʻa nō mātou i te anotau hopeʻa. Tā mātou ia pure, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.